Hello, nyob zoo tsaus ntuj hmo no na ib tsoom me phooj ywg. Niam kuj ploj ntsiag txiaj mus tau ob hnub no, tej zaum ntshe nej ib txhia twb xav tias au, ua cas nyuam qhuav los thov thov nyiaj cas tsis yog thov tau nyiaj cia li mus lawm ntsiag to li los no na yom. Twb yog kuj zoo siab ob peb qho thiab ces cia li mus lawm ntsiag to li lawm thiab yom. Zoo siab na ib tsoom me phooj ywg sawv daws yom, tsis hais nyob Amelikas Nplog teb los yog nyob rau sab Nyab Laj teb na, uas nej cov pab pab niam ua ntu zus los pab nyiaj pab txiaj los yog hais tias sau ntawv sau comment qhia tshuaj los lwm lwm yam los yog hu xov tooj txhawb dag txhawb zog txhawb lus zoo rau niam los zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na. Yog li niam los tham me ntsis yom, rau peb sawv daws tau mloog. Tsam ib pliag nej ho tias au, ua cas laiv nyiaj npaum cas ho yuav muab li cas rau tus me nyuam thiab siv tag li cas pom no na yom. Qhov no mas kuv txoj kev xav xwb os, kuv lam xav kuv xwb. Ces txawm ho yus ho qee tsam yus ho muab yuav tais puas qhov poob noj ho muab sam roj tsheb lawm los, o, yeej muaj mus li lawm na phooj ywg na. Ces xws li niam los qhia rau peb sawv daws hais tias ib tsoom kwv tij neej tsa tsis hais nyob sab ub sab no tag nrho sawv daws yom, kev pab nyob rau zaum no niam kuj tsis tau muab luam thiab na, tab sis kav daus nyaj tsis deb tsis ze, nyaj yuav thaj tsam li ntawm 20 tawm, yuav ze mus rau 30 lab hnyo li no yom. Cov kwv tij uas nyob rau hauv zos los yog nyob rau tom zos los kuj pab, ho nej cov nyob sab ub sab no los kuj pab, tej txheeb tej ze niam laus niam ncaus, tej dab laug los puav leej pab tag huv li na. Ces yog li peb kev siv nyiaj ces siv li ntawm peb ntiag tug no ces tsuas yog siv thawj ob hnub xwb uas kuv tsis tau los thov kev pab ntawd xwb yom. Ho thaum uas kuv los thov kiag kev pab uas nej pab los lawm ces peb yeej siv cov uas nej pab los lawm xwb na. Ces peb siv los txog rau hnub uas tus me nyuam tawm hoo maum no ces tau 10 hnub nkaus na, tau 10 hnub nkaus kuj yog hais tias, o, sab xoom khuam thiab yog pw ntev kawg nkaus li. Ces cov nyiaj peb siv los txog rau hnub 10 hnub uas tawm los no no ces cov nyiaj tshuav pab mas li 10 tawm lab ntawd na. Tshuav 10 tawm lab ces peb kuj ho muab uas tau xeem nyuag puav thiab no los mas, rau tus me nyuam tau yuav zaub noj hnub puav thiab. Ces peb kuj ho sib ntxiv me ntsis rau thiab ces peb kuj ua ib qho kev zoo siab rau tus me nyuam thiab na. Ces kuv niam los tham qhia peb sawv daws li no ib tsoom me phooj ywg, es zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus na, uas kuv yeej tham tau ob peb hnub dhau los mus tias kuv yuav los tshawb fawb nej cov uas pab nyiaj rau kuv no na. Qhov no tsis yog kuv dag na, kuv yeej yuav los tshawb tab sis yog ib qho nyuaj tshaj plaws na. Kuv ua npab nuj ces tus xa tom Messenger los muaj, tus xa hauv Fev los muaj, xa qhov twg muaj li os. Ces kuv ua npab nuj ces kuv yuav tos kom uas nws vaj sij hawm ces kuv yuav kom tej me nyuam los mus tshawb zoo zoo es tab txawm hais tias plam qee tus mus lawm no los tsuas yog tus puav xwb no los mas yom. Es txawm hais tias los tshawb tsis tau leej twg los qhia no los zam txim rau niam na. Txoj kev zoo, koj tus uas muaj lub siab dawb siab zoo pab niam txawm niam tshawb tsis tau los koj yeej yuav tau txais txoj kev zoo los ntawm koj tus uas muaj lub siab dawb siab zoo yom. Ces niam tseem yuav npaj los tham rau peb sawv daws tau ua ib qho kev paub ntxiv, yuav muab tham ua daim kawg no los mas. Ces daim no ces niam los tham qhia hais tias tus me nyuam no tawm hoo maum lawm, zoo siab tshaj plaws uas muaj nej txhua leej txhua tus thiaj muaj txoj kev yeej los yog niam tus tub thiaj zoo, los yog thiaj li dim niam txoj kev nyuaj siab hnub no na. Ces yog li los peb mus saib ua ke na, los mus saib ua ke ces tom qab saib tag ntawd ces niam kuj xaus li ntawd lawm thiab xwb yom. Ces tus me nyuam zoo nkaus kuj hnov nws los ua peb sawv daws tsaug rau hauv no thiab, thiaj los thaij nws lub vaj lub tsev rau peb sawv daws saib thiab na. Ces li thov caw peb sawv daws los mus saib ua ke na. Nyob zoo lauj, hnub no yuav mus tos tus tub pem hoo maum lauj. Phooj ywg lauj, ua tsaug ntau rau nej lauj. Hnub no ces nais maum kom tawm no ces yeej tsis tau muaj zog tab sis yeej yog zoo lawm na. Zoo siab ua tsaug rau nej. Los peb mus tos me nyuam na, nag hmo ces niam los mus xa khoom ib qho nyuag khoom hauv Vias ke. Hmo mus ib tag hmo mus xa ces de lub nyuj ces yuav khoom me ntsis li no ces yuav thauj tej rooj tog no thiab ces mus ua ib qho plig rau tus me nyuam thiab ces mam los npaj diam na, rau qhov tias kuj yog qhov nyuag hov deb thiab qhov twg los mus los kev nyiaj txiag heev ces mus ib zaug xwb ces thiaj kom txhob nce lub sij hawm xa tus me nyuam pais thiab ces pais ua qhov plig na. Tab tom pais tos pem hoo maum na. Txiv tuaj thiab ces ti ti vim tias niag tsheb khib nyiab no muaj ob qho chaw peb qho chaw zaum hab yom. Ces tsam los nag ces niam tuaj ib leeg xwb na. Kuj tos me nyuam los nram tsev ib pliag ces yuav xa pais puag tom no hais los. Ces tag kis yuav mus ua qhov kev zoo siab rau nws ces tag kis ces twb rov qab los thiab xwb os. Hauj lwm ntau dhau quav tsis khoom tso li. Pais ua ke lawm. Yog nag hmo mus ib hmo tuaj ces tsuag tsuag ntawd cas kuv thiaj txawj pw tsis paub txaus li. Tuaj txog ces lawv twb ho tawm hoo maum ua ntej lawm. Thaum nais maum tsis pub mus ces nais maum tsis pub mus li os, maj mam na. Thaum nais maum ho pub mus ces nais maum ho yuav muab ncaws kom ceev ceev taug thiab. Pais tsev lawm. Ob, tsaus ntuj na. Coj tus me nyuam los txog tsev lawm lawm. Ntxim hlub tiag tiag, nej tsis paub tias yeej tsis muaj ib qho ib yam dab tsi zoo no na. Ua ib lub neej na zoo no. Ntuj teb, ua ib lub neej, ua ib yim neej nyob zoo no. Nej xav tias lub tsev zoo no, tsis muaj niam muaj txiv li as. Muaj niam muaj txiv los tseem tshaj cov tsis muaj niam muaj txiv thiab lawm. Ntxim hlub tiag tiag li os. Kuv tseem npaj npaj siab yuav ib qho av ces xyoo tshiab no yuav tuaj tos mus nrog kuv nyob na. Tej tsev ces khib nyiab npaum no. Neeg li no, lub txaj no los yuav vau thiab. Lub txaj no los twb yuav vau thiab lawm, twb pheeb rau nrad yuav vau tiag li os. No muab tiag thiab xwb. Lub txee ces yog lub no. Lub txee ua lub neej ces yog lub no xwb, zoo nkaus ua yam ua si na. Cov dej no yuav los ib pliag haus. Txom nyem tiag li os. Mob mob los pw no. Nim no zaub mov tiav na. Hauv no ces yog nqaij nyuj haus, nqaij nyuj haus rau kua quav. Ho tom no ces yog oov na. Kuj muaj tuav qaub thiab, kaum dib thiab na. Zoo siab tshaj plaws cov neej cov tsav cov niam cov txiv sawv daws kuj tuaj koom peb coob kawg nkaus li thiab os. Tab sis los los nag nkos tshaj plaws lawm. Ces nkos tiag tiag no xwb. Muaj siab tshaj plaws noj qaub tuav thiab. Ha, noj qhaub poob tuav thiab yom. Zoo siab na, hnub no tuaj ua ib qho kev zoo siab rau tus me nyuam na. Tus no yog txiv na, cov no yog cov neej cov tsav. Ho tsis tas li los ib yam li hnub no peb cov tuaj nyob rau hauv no, sawv daws tuaj pab, tus hais tias pab nyiaj pab txiaj pab lub dag lub zog, hais tias tuaj pab tsis tau los kuv yeej nco tej tau tsis. Tab sis ua sawv daws tsaug, ib hnub nram tej twg lub dag lub zog tsis muaj los yog li no, yam dab tsi yog sawv daws vam tsis tau vam tog muaj yuav pab sawv daws sib tshaj thiab na. Ces tas ib lo lus thov ua sawv daws tsaug xwb los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv tas nab koj tej tus tij, tsis tas li no kuv los xaus rau lawm ib yam li kuv cov ntxhais cov vauv los yog hais tias cov lam tib si, tsoom kwv tsoom tij tsoom tij sawv daws, hnub no sawv daws txawm txheej xeeb txog kuv tus tub no, kuv tau muaj kev txhawj xeeb los tau lub ib ceeb los sawv daws tau mus los neb tu tsiaj coj los li los kuv nqa tes ua nej sawv daws tsaug na. Nyob li hais tias yog peb cov kwv cov tij los cov pog cov yawg, peb pab Zoo siab hnub no na, xws li kuv thiab tus niam hluas no thiab, tus niam thiab tus nyab thiab tus niam hluas thiab, peb sawv daws sib koom rooj plig no, zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov neej cov tsav pab nyiaj pab txiaj, ua pab dag pab zog, pab zoo los yog txij yog ntsej tag. Zoo siab thiab ua tsaug nej txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug rau cov neej cov tsav, cov kwv cov tij, xws li kuv cov kwv tij los mus rau nyab Paj Xab cov neej cov tsav los mus rau Koob cov neej cov tsav tag nrho, pab nyiaj pab txiaj, pab dag pab zog, pab ib nco. Kom nkawd sawv los hais kiag ib los rau cov pab nyiaj pab txiaj hauv huab cua. Cov yawg thiab cov kwv los cov txiv ntxawm tej. Cov pab roj pab ntshav pab nyiaj pab txiaj, cov ntsia hais cov nyob sab tim ub nyob sab tim ntog no, thiab cov kwv tij, cov dab laug, dab laug laus, niam tais yawm txiv, tej cov pab nyiaj pab txiaj pab roj pab ntshav tuaj rau kuv. Ua nej ib los raug, yog tsis muaj nej ces ntshe twb tsis muaj kuv hnub no. Ua nej ib los raug, tsis muaj dab tsi ua nej los raug los ua nej hais ib los rau kuv, ua nej los raug tuaj los thov nej zam txoj kev ntawd. Hnub qab ntawd ces nej muaj dab tsi nej tsis hais txog los nej hais txog, tsis muaj nyiaj muaj txiaj tuaj pab nej los tag nrho los tsis muaj tuaj. Ua nej los raug na, ua raug yog cov phauj cov kwv tij nyob rau hauv tsev, uas cov lub vaj yog laus los yog ntshe hnub no twb tsis muaj kuv, ua nej tsaug, nej sawv daws tsaug, thov ib yam laim, nej sawv daws plaws los, siab loj siab dav, ua nej tsaug, nej tseem muaj lub siab dawb siab zoo. Txawm ntawm kuv txiv liam liam los nej tseem xav ntawm kuv, xav ntawm kuv tij, nej tseem pab kuv, ua nej tsaug. Yog tsis muaj nej pab kuv ntshe twb tsis muaj kuv los sawv ntawm no. Ua nej tsaug lawm, ua nej tsaug, nej tseem muaj ib nus, tsis muaj dab tsi yuav pauj rau nej kwv tij ntsig li os. Ua nej tsaug, koj tsaug qhov thiab los, ib yam txiv rau kuv. Yog kuv tuaj koj txiv, nyob koj txiv pem no.